Jamisambu ya bene mutubaza mibato mimba jumuswe ulimema tukukwina kunzana sanda mzee sababu bazibamane kune na wanzaji jumuswe tukukwina kunzani mifoni ya chisiliji ya mani binu biasu kutubashi jimiyosi shukulani Yesu jumukalenu mumutumbi watatu kibalo kanchi ya waji jikwamile kakwa na chitu chitu mwakoko mama kumba la kwanzamito na saji sama na sabulanda jimamile kakwa na chitu na saji mchitu mwakimile kumba la kwanzamito chitu chanso na saji sama jabaji jai kumaka samu kala na Yesu Kristo na sabulanda kupangiki muna na wajudu kubebato chilo weji makafunga mamase nino ashuru na mwana wa Mungu nino mwana kutubi majina tena sana utukumutu kwa pena mama utukumutu kwa pena mashimu utukumutu kwa pena mpao chino weji kukutumuka shimbukamba mwaka na shemano washi yengi mustu kwa kule nenda nsambi mwana utukumutu muluka kumbasu wapu kumbi kutibakeka nibaku kwa mtenganai kumbasu wapu kumbi bamba ni ujua chizila Jumusa ni chila wetu ukukila kuzambi tangine mwabuva tangine chubu malaba chingambile papa muchu wakalune kinzika wamena kama jumukaya wakita wako ni mwantu usamba kumukuna wamena kisambi kwa muchu kachuma mwantu kizambi mwanzela masa wachini kwenu wakwele kone kune na kwanzambi uchuwambane
to. Kati wewe jizami mpesikimaka. Wachukupeni mwakwele kolekta mali nipa jizami mfase. Tangini chuku malaba. Tangini chuku malaba. Tangini sante. Tangini fiu funene malaba na uchi nendele wewe. Wachukupeni mwakote mwenye kunele mwazami. Zambi mkumana zambi. Ujua kule mtu mulukwisi. Zambi ujua zambi wa bitu bila kelela. Bitu kama ni mshina zambi. Ulutu mshina. Chila mechi. Mama. Kumini mwaluta tuwele to zambi mkumana. Zambi mkumana. Zambi wapita mojene. Upwele mjifesu ya jimusu nijilole to mkukuli. Davidu ujua mase. Jishule meswani. Jitangini kulu kwa mkuna. Kibutiti kwa chisajani. Chilo mechi. Mesu toso madani sibuji mukale na Yesu Kristo. Watoto kumukukwila. Wakumusazika. Kumubesa mune na mutumbi. Tuamani jitu kwechi. Ujiekelezi. Ichibitu ajisha. Kai mifikile kujimini kwa fide mito. Fula mwanda mutakete. Kimu wali mutakete to. Kimu wali mutasimu muntu yosocho. Echi jitu kujasani lumuzima. Uyukumino. Wela zambi tuasa kitini. Toni pinge. Wachedele la zambi chibuleno weyo. Toni pinge. Kuchibakuru mwade. Wachibakuru zambi tuasa kitila. Pamene toni pinge. Wachedele la chibuleno weyo. Zambi muleno wasaniru. Hutu lama toni pinge. Chutu tumekumina zilachi. Ata mijulipa. Kimusu shika mwana kwa sweda so. Tujibasi kukubilanza. Tujibasi kukubesimeni na kuturu. Wakukubila ye. Zambi munena. Zambi mukola. Zambi mushituru kwa mali. Ujuwa wale zambi. Mwani mukwabu. Ujuwa fani jana na wepo. Kati mwaka kajibalekelea. Kati mwaka kabele mushira. Zambi wa mchuru. Ukuma kumani ya nani. Mimi kala njibu majika. Zambi wa mchuru wa ngasa weba. Yes. Kanisi kijeba. Zambi sukwesa zambi nene na kupungi. Kimusa kusana kwa zambi. Nani ya manusa wa zambi na mwenze. Nani ya manusa wa zambi na mwenze. Oh,
wakumulambula wakumukukulele meya mukana muntu tumumanye kunene bwa nsambi chitu chitimene mechikuvune mubetelema mbalele mwana bajibamane tuyayibwa kusawila mukalemwa bakalege befumu abafumo bakale mulolo oyo narisha ekintu komukijutte mwene wamene byasubiji nabi zambi kutumumpesha zambi kemwene mwayuti nawa makangaji wenu bandu kuweka bakukeba bintwa yeye kutumukupeshi wakumukukwilini meya mukana kanda kunumula mumwipa ututte mwene nakunene mwawachendelela nasimwekelezi wekumweba wabawasubibwa kutendelela utukukila zani mukana kanda kumula mumwipa ututte mwene nakunene mwawachendelela banda ni mulambo mwipa wakupe mwene nakunene mwawachendelela nasemwene mundu muchiti ubweli mwabe akusangana kepete sanga jikaji banduluke zambi alubele shibamamu ndimune mama mapani bandu sekelu echo chibilutwenu mwana tweni nisanga jipite jababaze zambi alubele shibamamu zambi alubele mwana bawa mwajanu kasa mama ni to mwana community first rate ana mwana kibalisha nisanga yake pale pale mwezo kuiwezo hapa ni kwambia mkoto mwanokani kuoka jindi kila mwanjele wachitu jindi kila tatu wadi tatu maanaji kumba kuchika shuchika
itikesa walikujangu tendela kwanza mbili wakula tushinaje kumukulelela bunji nishujile umwa kubangi banzambi kulu wa abdereja akwambila nsambi mumeyi makesi zambi lutu nombane watu tutetu tusani kwa bili moki mwani mutekete kujiba kateka kiboja kumpala kujiba kima musweko chineku kujiba kikwele mkosei wapa kulu bakwa babuni kaba chinetu to katwe mwakumyeli manu kumpala katwe baba mkuke njilo sinagilila tuimana kukulu kasusa kamuna ibuka bakwe tumbazani bakwe tubakili manisamu bakatumisha zamu bakazile zamu njimu kunde sheku badi kaba chinetu to unuta umwa tubashire kuchanza cha zambi tubashire kuchanza cha zambi tulomba izambi Dimela Mejia Musoto Wakane Udimu Yoro Nizani Dimuswe Muya Abupala Fabiani Swaswachi chabakujanjira kumpala kwetu bawakwezera ngasa kubenzaine bamujimu batika bayinete katataka watu batwishibone bila yebijimi bakumbanyine bokwikala kwebe wantu wawaka bamanya bakakwita kushowewe itakuesho omwa nikukone wakwebena kwezera kujimu michima yetwaishi yimorwa bakumantujanjira kani nikole shite kabla yetu ya kunana na kupata sakwende okwera mtu wa tende itakusha kwa kwenye tumisho mioyo yetu ya Yesu Kristo amen. Tukisha kusomba kwa mtoto chikachukua mwezi mmoja bama mubamunsu mukaleno mukaji dimustuwa kila ko palesha musekelo njika saja maisha uchikolo shito mabeko paleko wakutumbisha nzapu wabo wemu ni wabi mangine wewe kusakana uimana ko imana nokolo wewe kusakana weza kwa wale tukitukanye sana hadi ni mama mchule zikika
Tellement choral, voix des anges comme YouTube, qui va le temps. Nous disons que ce sont tout là, tout ça est dans un. On parle de tout quoi qui est là. Pour que lumière, tout va bien dans l'eau, par des couches. C'est toi qui n'es pas pour nous. Hein? C'est moi qui n'es pas pour nous.
kapenda chidwa kunta bulula mijinana ya nzambi na shichitu na sachibu inzalanye umususwanye imalwanye kapenda bwana na sababu zambi anabenesha tetu batuta chikaji napiga zikutundu kwa Tanzania kwa hali nye kachini manakulu tulikubagile kwa mchunga zichumba ni mkondo lino nikamuzi kunake zile mchunga zichumba Wow.
kuanzisha chika cha chimba kicha katika zitono sachi kila mwene kutumazana tatu utofumina tatu ndo abana machilo bo utebende kumpaleko waliyo utuimba musambo ende kidaru wende washire jibu pinye musambo ikala ni chakwini mkwimba chilo lwechi musambo ikala mwa kutumatenesa musambo ikala mwa kukusurula wali musambo ikala mwa kwimba chilo lwechi musambo mwini pape wikala musanga na musambo yetu Zanda mabelesha. Katika chibatu bosi bimesama nuko mabikashi mochi meme kwa kimi boku. Na shabari kwa mtu nasi wabele ya mchimbiku wetu. Ama mtu wele pipi mwamu na shazai na kwanza nile Amojo amame na ombi kukumbani. Sasa kutoka tumenesha. Ashitaina ndugu jambo lote. Eza mmoja vya egete. Ujimo taini bepa. Kono munene biasa kumwenya. Taina bis taina jumulu moso. Taina jumulu moso. Moja kwa maya kwa chi jimuli manyine jayo. Bwana chitumuma imakonje na mwana. Uwe mwele bile na momo ni mema ulikumabwe wajibamba ni jini nyumba ya makonje. Amen, amen. Lakini tumubwele mwambe uchitumashu kumunebito. Itunga mwele mwambe uchitumashu kumunebito. Amba kune papansa aga kubenchi. Kumina kubele. Mwabo mwene bikola tukaza aja bebeneshi Viena meka jujuno moju wewe mkumo chikashawa Bolo nukutu kwa kukwambile bwana Pachu wewe mkumo chikashawa Seigneur Kuchibako abu bakambu ni milonde Bakebebe ya mwaba mwene chitu kwa jikimba ipo chumona Kuchibako abu Bakambu ni pya abu bichoto ya sima Bako abu kuke bako lostra Kulunai mwapeo Wako kuimanyika pensheo Katiba kebebe ya bafikiri jitu kwa jikama ipo chumona Bakebebe ya mwale pamona jitu kuchalelo Ya pichi mwako mwale moteke Kaba ipa kumonato Kati wewe Wachisabi mweza nasi wana unjata Mwambe ujutu wechi Mwambiku mwebakaji sana Mwambiku mwebakaji Mwambiku mwebakaji Waruchumune nuchumulai Kono mwini kama wadu ukamine bane nebalai Kono mwuneka atopi nana kelo mita zai Atupati wauni Mwana kaimwese kumi kaimwese mwanu Kati sabi mkumbeshe moyo Chutu lebupe shaza bichi Chutu lebupe shaza bichi Wabaka na kwepani Babala baka na bakubaru wewe Yende bibi wa mwani pamono kapu kapina mwaka Kaji chutu lebupe shaza bichi
Antuboso na shabobo babe na zambi. Na shabobo muchoke. Na shabobo mulekelabi. Mamuti mungeseleme mama. Halumalenga lipias. Témoignage kumoye. Eu zambi yolo. Chela mulekela zambi yolo. Bien aimé, moi non vous l'avez levé au froid, à dire ça me coupe ce mot. Tout me coupe ça ça me dit. C'est ainsi qu'elle est le. Il dit mon chien, ça me dit mon colam. Ça me dit mon colam. Il m'a dit que il me paye, on m'a dit que c'est moi qui peux me payer. M'a dit que ma tombe que on m'a dit ma chane mais ma tombe me payer. Parce que nous si pas nous chante ma jour comme ça Yesu mi kala. Parce que vite dit on ne parle pas du foutili jour comme ça Yesu mi kala me payer. Ah Eleza mkono wa mzambi nikala tu vitu amboshetu batwele kumafa mbujulu tujulu ubele kulchijafu muni mwapana masha Yesu mkono baba kukuproteje kumpala kwa vitu Seigneur kati tuto pesa zanchi tuto lebo pesa zanchi jumusu kusambi jile mtumu jimu pite boko Jimosu kusambi jile muntu Ujufesha kusambi mulambu wa 50,000 Baulu jimu pite mwabebo kulambu la sambi Upesha zani unangwani Pionsu kiyo jimongezele kimwa kwa kanato Kimwa bule ni bula to Bajima fabo kimata mato Zani wakabwa mweleo Mungezela nasa Meme umuntu muchongola muntu mulekele Lelo njatu gani wapiyo Zani wa Pastor Pierre Mungezela ngasi imuno kutoka wanje tukwechi chida kupansa mchi loko pressure zangu kula kwa 50,000 40,000 na show de 30,000 vitu ulango na sana loko kwa tambo chance amupa totole tushula sana zambia kwese ibijibiko na pionso bia ikuteketi wika na jitabushi walo zambe tumungo twaje zambe wapende jitabushi kula kwa 50,000 30,000, 40,000, gloire bien-aimée. Lorsque bien vous l'avez dans sa vie, tu veux mon couple chance à métier. Bon, bien on se métier pour quoi c'est. Les loups nous pour toi tu te crois ici. Et que la voix mine ampoule moyen monter ou maille monter. Quand tu dis pas bébé, dis pas beaucoup bailler le 6 heures. Il y a ce bon pour le gars. Jasi pour monter kai kadiji pe dikere kesha kadiji jasi pour monter kadiji lomba kala bien aimé zangu kwa selanas wapo na bula sana abo moto shuko kompana kwa bantu zambi tika mchukusholo kompana kwa bantu abo moto shuka mzambi chukushula aswa on fait 1000 francs lo kwa le molongo bien aimé jichukonda cha wapo na bula sana tout le monde peut chanter. Nous avons même des choses là pour 1000 francs. Ça doit tout le monde ne pas. Papa Wamen. À un moment où je suis ça va je le compte pas mal. Là c'est moi où je crois tu dois me bah lui je pense bah que jour que beaucoup lui chouer. Moula moi chez de ça doit quand on moula moi kulo et puis on ne comprend pas bien le match. Na moula moi on tue au match. Où tu penses par jour que beaucoup le match moula moi on le fait. Zambi akupeshe kuchukua ama mmoja mshuke zambi akushula kabisa kujina kwa Yesu Kristo loko bien la chose de faire 1000 francs via offrir la Dieu loko de mola zambi kiwa malo pepe leto loko twashuku zambi la vie wewe ni fait 1000 francs loko la mola zambi kuipitisha zambi kiwa chibichuto uju kwanza na malo kesi parce que tu m'oublies tu chou malo kesi ashukute tanza leo non c'est pas possible bachikaba inende bapumba bachikaba inende kimita mafubalela toto bajinende mbolo kai mama wanya mucho chukeo sanda mona ndela yetu sanda kupuleke soshikeo liko mbisabu wena ni tisaka kajipa tufike bebo mwabo kula tunyingi tutumo
muchumwe lelo zambi joto amukumula ngwewe zambi akwese yindongo puissance wa zambi ayikuikala neto mucho ukwachile mucho akukwachile mucho parce qu'il est le Dieu qui honore celui qui l'honore mucho mushuke musanga kushuru na shule bebe boss na shande la miye itoteka na mujisaka bo mucho ni mulambo chumwe mutile de Yesu Kristo amen. Bien aimé, putain bien de tout ça mais nation de l'unité lo abuchana musukuna yato tatu kama mwendo tumweli bilungu bya mbuni utumweli bilungu bya mbuni nanga jargon wewe wangu nukunne ni milita yani et puis autour pour la milite que Seigneur Dieu Seigneur makati nyeye mulukumpani kwetu zangu kwa bien soshwe Mungu shamasamba sana woso atatachimo bijio amumoji mwimana kumpana kwa bakte musanga wajua upingana mkwepo Dios vituita shimesheni zangu wa mwezi Bobo tuiwe Yesu Kristo amen. Bien aimé 20 000 francs na show ni 10 000 wako wewe ni 10 000 francs kweli mlongo wewe ni 10 000 wako na mbona sana wewe ni 10 000 wako na mbona sana Seigneur Dieu zangu tuweze chamushinga na kitabushi ama kitabushi chetu muito kushuka sana shule ya Bibioso. Ujua mani tout ce que les gazas, les sauterelles, les acides, les gelecs ont dévoré chez vous les rentrer. Zamujua kwa se wewe chakalo mtu muni. Katikubani la koframe zamujua sana. Zamujua siretini fe Yesu wewe nuseke wakaseka sana. Bien c'est bien le limite makuti. Bobo tu kwa tile ya sana. Bikukumba ile nuko. Utile Yesu. Donc, bien aimé, oui, on est 10 000 francs. Bon. Il est le Dieu qui honore celui qui l'honore. Dans mon nom, il va vous m'accompagner à sauver le bicham. À vous m'accompagner à sauver mon dame. À vous m'accompagner à sauver le bakashi. Quand tu vois, vous comprenez comme ça. Zambe est moumona. Zambe est pasteur Pierre moumona. Zambe est kabomore moumona. Wapenda Kristo bonso tulimwape. Amumuntu mwima ni kumpana kwa batu. Zambe apoeze rabasanda na baike. Vita yonsu bishuka. Bafundo bamani toute langue qui se lèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Dis condamné. Offrando à lui, pego ne kumpana kwa vita yonsu. Zambe apoeze kuchuma. Utile de Yesu Kristo. Donc bien aimé. Imalo siku mtu ezeke kwa chini tulito. Zangu ya circonstance 10 000 francs. Amu mtu kushokea. Chaza kwa message. Mumu no bwana mtu kwa Dieu puissance ouais dans mon compétition. Bukolo ba Saint-Esprit wikalane. La puissance du Saint-Esprit. La puissance du Saint-Esprit. Walo kayeno kwa le commande. Kadiki commande tu du Saint-Esprit. C'est pourquoi Dieu ne chakulu shitana nime tumila nyuma musana. Na konyomeu ikalo kumpana kwetu. Nyumba ya kunyomuluka. Na shamundela na kiye. Chanza mchikana. Mula kweu. Bafunu